Üks asi, mida inimestele väga ei meeldi teha, kuid mis arvutitel sobib väga hästi tegevuseks, on asjade kordamine. Mulle väga ei meeldi näiteks teha mingit sama asja sadu või tuhandeid kordi ikka uuesti, aga samas arvutitele ei ole selle vastu mitte midagi. Et seda asja uurida, siis teeme endale uue faili ja seivime ta meie programmeerimise kataloogi ja paneme tal nimeks while. Ja kuidas see asi välja näeb, on väga lihtne. Teeme praegu ühe muutuja, paneme tal nimeks loendur ja paneme tema väärtuseks praegu 0. Nüüd, et siis programm töötaks kas või lõpmatuseni järjest, on üks variant teha while loop. Ja see käib niimoodi, et sa kirjutad while ja selle järel tuleb teha mingisugune loogiline kontroll. Näiteks while 6 on suurem kui loendur, koolon. Ja siis nüüd midagi, mida see loop teeks selle peale. Print, teeme loendur on võrdne loendur pluss 1 ja print loendur. Ehk siis while loop algab. Nüüd tuleb loogiline kontroll. Seniks, kuni number 6 on suurem kui meie muutuja loenduri väärtus, siis käivitub allolev kood. Ja iga ringi juures, kui see kood käivitub, siis loenduri väärtus kasvatatakse 1 võrra ja printitakse välja. Ja kui loendur on alguses 0, siis 0 on väiksem kui 6, järelikult kood käivitub. Ja loendurile liidetakse 1 juurde ja printitakse välja. Nii, aga paneme selle käima ja vaatame, mis saab. Tõepoolest, arvuti printis meile välja numbrid 1-st 6-ni. Ehk siis iga ring, kui loenduri väärtus oli veel väiksem kui 6, siis loenduri liideti 1 ja printi asi välja. Nüüd üks asi, mis kindlasti juhtub teil, on ka minul juhtunud hästi palju kordi, on see, et me satume lõpmatusse loopi. Et ma näitan, mis nüüd juhtub. Kui loendur iga käigu juures ei kasva, siis tuleb 0 ja tuleb 0 ja 0 järjest tuleb. Et sellest asjast välja saada, siis vajutada shell ja restart shell. Ja niimoodi pääsebki sellest lõpmatust loopist välja. Ja kui sa satud lõpmatusse loopi, siis on just see olukord, et sul on alati loogiline kontroll true ja sellepärast ei tule siia kunagi siis seda koodi lõpuhetke. Ja niimoodi on üks viis, kuidas teha loope Pythonis.